Assalamu alaikum, урметлі телесерджілер, адет узре бұл вақытта Милет телеканалында хаберлер авто информацион программасы эфирге чыққа. Студияда мен Фадиме Сейтмаму чалышам. Бұл автаның ең мұйым ве хатырлайжы хаберлері ақында біздің яйымызда текрар көре білесіңіз. Бүгін программамызда. Қырымда Сақ-Мамаша yolunu тантаналы шекілде açtılar. Январьның 12-сінде milli күреш бойынша 3-ші Қырым ара турнирі олып кечecek. Hazırlıklar başlandı. Яңы ибадетхане Кезлевде намаз кылынмасы үшін ода açıldı. Қырым Татар театры 30 yıllık юбилейні Parlak Bayram концертінен кайдетті. Ахмезжетте Крымско-татарская линия через прошлое к настоящему адлы серге açıldı. Bu ve diğer vakalarını bizim yayınımızda seyir ediniz. Kırım yolbaşçısı Sergey Aksyonov Saq-Mamaša yolunu tantanalı surette açtı. Mında hafsız ve keyfiyetli araba yolları adlı milli leyha boyunca kapital tamir yapıldı. Buna aman 770 milyon ruble masraf etildi. Kuruculuk müddetten evvel yekünlendi. İşlerinin miqdarı ve keyfiyeti hakkında muhbirimiz Ayşe Шулакова tarif etti. Проезд открыт. Старт берілді. Сергей Аксенов Тамирден соң Сақ-Мамаша yolu бойынша араба ақымына yol бере. Должны забыть, что такое плохие дороги. Енді ресми шекілде açық yolda құружилық техникасының колоннасы кете. Сақ-Мамаша трассасы хавсыз ve keyfiyetli araba yolları milli leyhası boyunca tamir etildi. Buna federal bюджеттен 700 milyon rubleden ziyade para ayrıldı. Yolun uzunluğu 40 kilometreden ziyadedir. Качество приличное, но это ремонтом, то есть прошли. Гарантийный срок службы, Сергей Васильевич, какой у нас? У нас получается по ремонту до 4 лет на верхние слои асфальта. На верхние слои асфальта. Но в любом случае, то есть сейчас будем смотреть, будет зона весового контроля в 2020 году, с тем, чтобы тяжелый транспорт не продавливал эти дороги сделаны. Yolun tamiri müddetten 2 hafta evvel yekünlendi. Объекты asfalt döşülüğü tolusымен bitti. Şimdiki vakitte kurucular yakın yerleşken teritoriyanı abadanlaştıralar. Знаки дорожные тоже завершают стадию, до конца недели тоже все будут основаны, так же, как и автобусные павильоны. Мы еще по автобусным павильонам тоже немного работ не закончили, хотя все они у нас в наличии, все завезены, расставлены, остался монтаж. Когда заканчиваем? Все работы будут закончены до конца этой недели. До конца этой недели? Да. Gelecek sene VAT ve Центр Дорстрой şirketleri Kırım'da bütün yollarını tamir edecekler. Bu sene milli leyha boyunca 80 kilometreden ziyade yollarını tamir etmeye planlaştıralar. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet için. Milli күреш бойынша 3-ші Butun Қырым турнирі январьның 12-сінде кечірілежек. Ахмезжетнің Локомотив стадионында ел өткерілген ярышта 100-ден зияде спортчы чықышта болынacak. Оларны чекі категорияларына көре айырacaklar. Бірінің чемпионлары өзара 4 арабаны ве пара мукафатыны пайлаштырacaklar. Турнирде Қырым ве Ақяр пропискасы олған спортчылар иштирак ете білелер. Всех приглашаем, и участников, и гостей, посмотреть. Это будет зрелищное событие для всего полуострова. Это будет праздник. Турнирның тешкіл етілігінде Қырымның спорт везерлігі де иштирак етежек. Со своей стороны мы готовы оказать максимальную поддержку, то, что от нас зависит, обеспечить судейство, проинформировать муниципальное образование. Хатырлатамыз, турнир Қырым елбашчысы Сергей Аксеновның ве Девлет Дума мебусты Руслан Бальбекнің қолтутывы еле 2017 сенесінден берілі кечірілі. Кешкен сене абсолют чемпион Қырымның ең күчлі күрешчісі құшағыны Ахмезжетлі Илимдар Саидов қазанды. Абиды ерлештірлігі ве оқу муэссесіне Аметхан Султанның адыны беру. Бұ ведігер суалерні бұ афта милетлер арамыны себетлері бойынша Девлет комитетінде музакере еттілер. Топлашуда мешур учуджумыз Аметхан Султанның 100 yılығына бағышланған хатырат етбірлеріне азырланув ве олардың кечірөвіне диққат айрылды. Мушавереде Ахмеджет мемориетінің векиллері ве профиль везерліклерінің реберлері иштирак еттілер. Девлет милетлер ара комитетінің рейсі Альберт Кангеев қайдеткеніне көре протокол бойынша декабрьның 5-не Ахмезжет шерінің меморияты ве абиденің эскизінің ве ерлешігі бойынша соңки малюматны теслим етмек керек. Надо определиться со сметным расчетом, надо определиться, будет ли спонсор участвовать или закладывать эти суммы в бюджете города. Еще очень много работы. Кезлевде намаз кылынмасы үшін ода açıldı. О Соколов адына Шер скверінде ерлеше bu хазиненің муфтийлікнің балансына кечірділер. Кезлев меморияты ве мебуслар корпусы буңа қол тұттылар. Мевзының девамы біздің левхамызда.
Соколов адына шер скверинден сол тарафта шер хастаханасы ерлеше узакчы ерде ЗАГС бинасы ведегер devlet müesseselері бар, яни намаз одасына ачмак үчүн мукемел bir yer. Бүгүн бу ерде бераберликте намаз кылына. Бу яны иншаат olması биле намаз одасы тек шымда ачылды. Оны Кырым мусульманларынын дини даресіне теслим еттилер. Бу иште ерлев мебуслар ве кезлев мемереты ярдым этти. Долгое время эта дюрбе не бралась на баланс духовным управлением мусульман Крыма, так как не знали, что с этим помещением делать. Но вот было принято решение, и Духовное управление мусульман Крыма обратилось в администрацию города для того, чтобы здесь организовать молельную комнату. Дурбеміз Аллаға bin kat şükür көп тараплама бақылып, темізленіп, millet içinde bu yerde en yaxşı көзге көрінген кезде шердің ортасында тұра, біз де оға қатнашып береміз. Мына бүгін Cemaat'le beraber geldik. Bugün bu dürbede namaz okuldu. Allah'a bin şükür olsun. Bana böyle dürbe kurulğan için eğer bir Müslüman yani namaz kılmağa gelip eğer bir gün ya da eğer bir zaman bizim dürbemiz açık. Намаз кылынган оданын капыларында код кіліті ерлештірілген. Кодны ерлі имамдан сора білмеге мүмкін. Тыштан бина видео көзету етіле. Қышта мұсылмаларының оңайтлығы үшін оданы қыздырacaklar. Рассматривается вопрос электрификации этой молельной комнаты. Будет утепляться, будут выполнены теплые полы. Соколов адына скверде açılған намаз одасы шерде ибадетлер кылынмасы үшін ilk боле махсус айрылған ердір. Енді якын атрафларда çalışkan musulmanlar 5 vaqt namazlarını bu yerde kelip kılabilirler. Нәжесәвір, Санминаев, Рафаэль Вахидов, Millet için. Кырым татар театры оз юбилейіні байрам концертінен қайдетті. 30 ел девамында милли медениетіміздің меркезі фаль шекілді халқымыздың жойықларыны толдырды. Кырым татарларының екене милли театры тек 30 ел девамында яры дүнияны айланды. Вечоқтан чоқ мукафатлар қазанды. Фатиме Сейдаметова тантанылы ақшамда болынды ве Кырым татар артистлері да насыл унваныларға наил олғаны қында тариф етмеге азыр. Қолда классик музыка Янхарай Кырым татар театрының оркестрі бойле тарзда мұсафірлеріні қаршылай. Зал кенеде рықма-рық толу. Шымды есе санада айны шу оркестр өз толу тіркібінен чала. Milli teatrımızın yaşı 120'ge yakın. Onun tarihinde Dilaver Bekirov, İlyas Bakşiş, Bilal Bilalov gibi reberler büyük rol oynadılar. Ama bu akşam yarım asır devam etken facialı teneffüsten son teatr gayrıdan teklenilmesi 30 yıllığı kaydedildi. Значение Крымско-татарского академического музыкально-драматического театра в Крыму, в Республике Крым, очень сложно переоценить. Это уникальный театр с уникальным коллективом, репертуарной политикой, слаженностью, дружностью коллектива. То, как мы видим, сколько постановок, какие аншлаги, говорит о том, что театр всегда будет востребован. Bugün bek yaş çalışanlar mesela bildiğimiz son 10 sene içerisinde bu son 3 ayda koyulgan yanı spektaküller, yanı premieralar sayısı pek arttı ve bu tiyatrımız bence doğru yolda. Musafirler arasında sanatın kadrine yetkenler ve daimi seyirciler var. Ruslan Sakayev sevimli teatrımızga mutlaka ayda bir kere geliyor. Bu bina 30 yıl evvelsi nasıl olganını hala da hatırlay. 90'lı yılları teatrın içi başkaydı, kreslaları başkaydı, artistler başkaydılar. Şimdi zalın içini bek yaxşı oldu. Teatrımız көтерілі. Allah'a şükür, milletimiz de onlardan beraber kuvana көтерілі. Rifat Seytablayev ise bu yerde gayrıdan tıklengen teatrının birinci günlerinden beri çalışan. Bugün milli sana büyük iş beceri. Yani terbiyelev, kuvandıra, şenlendire ve en esası temelimizni saklay dey aktör. Ben hizmet ettim, ben şükürler olsun diyeyim, ben bek gururlanam. Halkıma hizmet etmege çare var. Milli teatrda çalışkanım ve benim için büyükten büyük bir şereftir. Devamlı vakit hizmet etkeni için Rifat Seytablayev ve baletmeister Alim Bilalov Kırım'da nam kazangan artist degen şerefli unvanға nail oldular. Приятно, отрадно то, что в год театра вот так совпало.
мы празднуем юбилей нашего прекрасного театра с момента возрождения. И для нас, конечно, театр, все-таки культура, образование, наука – это вот те столпы, на котором держится любой народ. Кырым-татар театры олмаса халқымыз ватанға авдет олунмас еді. Дейминликнен Девлет миллетлері комитетінің рейсы Альберт Кангиев. Народ, который хотели уничтожить, нашел в себе силы вернуться на свою родину. И в первую очередь благодаря тем людям, которые служат театру, которые служат искусству. Их предшественники, они сами и их последователи, я больше чем убежден, будут творить, сохранять и развивать нашу культуру и язык. И все, что связано с культурой крымско-татарского народа. Dünyada yekene milli teatrımız gastrollerge yol alam. Tuvgan ve çetel seyircilerini ayrıtte kaldıra ve mükafatlar hazinesini ep doldurta. Bugün teatrının sanatının gemisi başında Mecidemil Gaziyeva tura. Bizim teatrımız bugün yaşay. Bugün bizim teatrımızda böyle bir balaban bayramlar keçi. İnşallah gelecekte de men delesem bu teatrımız daha bir adımlar topeke çıkar. Hoş tilekler, teşekkürnameler, çiçekler ve bakşışlar. Bular hepsi dünyada yekene olgan. Kırım-Tatar teatr halkımızın büyükten büyük gururu olganını tazdıklay. Hem de o doğru yolda. Millet telekanalı hayırlavalarga koşula ve vatandaşlarımızga da yüksek maksatlarga erişmekni tiley. София Шикурова, Фатима Сейдаметова, Виталий Голубев, Millet üçün. 78 yıl evvelsi tamam noyabrның 28-inde uçucu Huddus Menzaде qaramанлық yapkan еді. Çok seneler devamında o belgisiz gayip olgan dep sayılaydı. Ama soң anıklanğanға көре Huddus Menzaде Moskvanın mudafasında көктeki күреште elak olgan. Sovet uçucusunun tuğanları onun taqdiri hakkında nasıl bilgileri hakkında muhbirimiz Ayşe Şulakova tarif eti. Mına bu kartçkanı gazetten kesip alıp fotoğrafқа büyüttüm. Resimde leytenant Huddus Menzaде, mında o 23 yaşında. Onun jiyeni Umiye Osmanova üçün hatıra kalgan yekene şey. Dayısa, kında tek anasının hatırlavlarından bile. Uçucu onu bir kere көрген еді, bu 40. senenin bari еді. Men 40 günlük bala olganda dayım otpuskaga kele, koyge. Onu men beşikten algan. Anama bu balаны yuklay, bu balаны yuklay, ne için gözünü açmay dey. Men yuklay berem, son yerime koya. Gözümü açam, gene birden kucağına ala, meni sevi. O vakit tuğanları Huddus'ны sonki kere көрген ediler. Ulu Vatan cenki başlandı ve uyken leytenant cephege yolanıldı. Cenkaver vazifelerden birinde Bujarova köklerinde 41. sene noyabrının sonunda onun uçağı kökte kırıldı. Tamam bu yerde Istra Ozyani yanında Nemse faşist ordusunun güçlü ucumuna rast geldi. Bu Moskvaga yakın yerde NSA suruşlardan biri olgan edi. Yangan samolyottan ikisi şturmanla beraber ikisi paraşütünü düşürler. Birisi bir yaka kete, birisi bir yaka kete. Ondan sonra haberleri birbirinden olmayılarını. Şturman onu vapşe, şturman savkala. Çok yıllar devamında onu belgisiz gayip olgan kıbı saya ediler. Sovet uçucusunun hayatı hakkında haber az. O 1918 senesi Sarabuskoy'unda dünyaya geldi. Kırım-Tatar teatrında aktör olup çalıştı. 37. senesinde Akyar Harbi Uçucular Mektebi'ne okumağa kirdi. Sonra cebege ketti. Hizmetleri hakkındaki kartoçkasında onun hakkında sonki malumat Harbi vazifesinden kayıtmadı dep yazıla. 41. yılı jeng başlaganda elak olganını haberi de kelmedi balam onu bizge. Что böyle oldu, ya telegramma ya обычно öyle бере turganlar, no bizge bir haber kelgeni yoktur. Uçak urup yıktırılganından 70 yıldan son kıdırıcılar onun kemiklerini tapıp oldular. Bu arxivde saklanılgan resim yardımıyla belgilendi. Ona bakıp kaza yeri tapıldı. Huddus Menzade'nin doğmuş jiyaninen ise endi Kırım-Tatar Medeni Tarihi Miras Muzeyinin hadimleri bağlandılar. Endiden Kırım-Tatar kahramanının adı Moskva yanında ebedeyleştirildi. Uçak yıkılgan yerde Sovet uçucularına bağışlangan abide koyuldu. Obeliskte leytenant Huddus Menzaде ve şturman Ivan Brezgachov'nun adları yazılgan. Abidenin açılımında Huddus Menzaде ve Ivan Brezgachov'nun jiyenleri bulundular. Там действительно само место, жители вот этой деревни Бужарова, они все так активно на это все отреагировали. Да, спасибо им, Было большое спасибо. очень проведено такое грандиозное мероприятие, связанное с этим. И такое ощущение было, что вот эти два летчика, которые погибли там, они были для всех родными, не только для нас и для родственников Брызгачева. Huddus Menzade'nin kemikleri alada tapılmadı. Kıdıruf işleri devam etmekte. Ayşe Şulakova, Rafael Vahidov, Millet üçün.
Сувықлар огынды Қырым айдавчылары қышлық шиналарға кечелер. Бір комплектнің фияты не қадар ажеба. Насыл сойларыны сечмелі вегерлі шиналар четелде чықарылғанлардан ненен фарқланғанлары ақында Эльмаз Аблакимова тариф еті. Азиз Велиулаев арабанын көпчеклеріні бірі-бірі артындан чықара. Олар зарарланғанмы, жоқмы деп тішкере. Язлық Ризнаны қышлыққа денештіре. Атта мұхбірлерінен қонушмаға вақыты жоқ. Бір күнде өз арабасының көпчеклеріні денештірмек мақсадынен 30 адам мұражат ете. Бір машинаға 15 дахадан ярым сатқа же вақыт керек ола. Фияты орта қарарда. 600 рублей старт, наверное. От чего зависит? От размера колес. Қыш яқынлашқанынен месулетлі айдавчылар қышлық Ризнаға кечелер. Мы переобулись, но вы понимаете, крымские условия ведь какие. Холода уже начались, уже я думаю, что будем уже менять. Нет, еще нет, но в ближайшие дни планирую. А язлы авада язлық шиналар эластик чизгісіні жоя, яны көпчеклеріні бұйық дихатнен сайлай. Қышлық шиналар язлық сойларындан Ризна қарышмасының кейфетінен фарқлана. Атты аяз дережесі чоқ олмағанда язлық Ризна тайып башлай. Көпчеклер бош айлана ве машина бұрылышларда аттырыла біле. Средняя цена колеса начинается примерно от 2000. Популярны больше шины для гололеда, так как у нас погода непредсказуемая. Шиналарның бір комплекті Қырымда айдетінше тахминен 3 жылға еті. Сейчас многие клиенты обращают внимание на страну производства и дату производства. Но с уверенностью можно сказать, что шины, произведенные в России, ничем не хуже, даже может быть и лучше импортных аналогов. Егер айдавчы қышлық Ризнаға кечсе, қанунларымызда пара жазасы жоқ. Атта көпчек шиналарының протекторлары 4 мм-ден инже олмақ керек. София Шукурова, Эльмаз Аблакимова, Рафаэль Вахидов, Миллет үшін. Ахмезжитте крымско-татарская линия через прошлое к настоящему адлы сергі açılды. Экспозицияда бала ве буйыклер студияларына қатнаған 50-ден зияды рессамның ишлері тақдым етілді. Вернисаж Қырым татарларының медениетіні ве урф адетлеріні акс еті. Ресімлеріні көргенлер арасында бізді мұхберлерімізді олды. Няля Алиева қайтарма адлы әсерге диқатнен бақауының мөйләфі Юсуф Абибулаев. Орясымны кабинон секасыне сачызда. Серга зяречесі қайдаткенне көре бұл пек оригиналь ве жанлы бір әсердар. В этой картине ты можешь заметить движение, ты можешь заметить сам танец. Ты смотришь на нее, и тебе кажется, будто все движется. Татьяна Ирлица Қырым татарларының кечмышы ве келеджегінен бағлы сергіде учесерні тақдиматты олардан бұры нефезетлі қызның портреті. Ресам айтқаны кібі бұл оның танышы. Сырны тап екібін 16 сінесі язып башлағаны да қызның образны бұттың командасынен береберлікте сечтілер. Это современное платье, но с таким традиционным немножечко уклоном. И тут тоже видно национальные символы: гранат, восточный кувшин, и она в феске, такая девушка в ожидании своего светлого будущего. Экспозицияны беди инсталляциялары милисуслы санат ве Қырым татарларының фажалы тарихынен бағлы серлерде ярыштырды. Бу ерде еледен зияде әсер нұмайшытыле оларының мөліфлері тасвери санат студияларының талебелері ве зияде жеті жребелер исамлар. Араларында Шевкет Кишведенов, Юсуф Абибулаев, Лили Усейнова кабылері бар. Серганың куратор Анастасия Зинченко қайдаткені кабылі ханын мақсады милли жатның рағбетлерстірілмесіdir. Любят говорить возродить. Культура, она есть, ее нужно поддерживать, ее нужно сохранять. И поэтому вперед, в будущее, и как бы к настоящему. И нужно жить настоящим, а не думать о том, что будет потом. Серганың тешкілечілары зәречілердің ербір озғын санатқа тұқынып, тақдым өтілгенішілерден позитив дұйғылар елде тебілежеклерінде еменлер. Фатиме Сейдаметова, Севиля Меметова, Рафаэль Вахидов, Миллет үшін. Ахмезжитте молодые профессионалы адлы 5-ші ачық региональ чемпионатының лауреатларыны тағдырледілер. Автодевамында конкурсантлар 12 компетенцияда профессиональ тәселінің чешіт юнелішлері бойынша ярышлаштылар. Чемпионат Учшерде кечті ве юзден зияды иштиракчыны топлады. Везірлер Шурасының бинасында World Skills региональ чемпионатының лауреатларыны тағдырледілер. Элина Сейдаметова технология моды компетенциясында ғалип чықты. Урбат күлівнен енді 3 жылдан берлі оғраша. Ярышта секаса девамында антер түкмек керек олды. Сама переживала и все. А так, вроде бы, не совсем тяжело было.
Молодые профессионалы адлы 5-нче ачык региональ чемпионат bir hafta devamında keçti. Bu vaqtda 100'den ziyade konkursant күчләрне 12 компетенциясында сына бақты. Әрбірінің галибіне Кырым мөссәсәләреннән стажировка keçirmek için сертификатлар берилди. Только покорение вершин и только вперед. Это для вас только старт. Для того, чтобы кто-то из вас в будущем стал руководителем крупного предприятия, собственного предприятия. Konкурс meydanları olarak teşkilatçılar 3 yerde 5 okuf müessesesini seçtiler. Bu Ahmejit, Yalta ve Kezlev şehirleri oldu. Çempionatın neticesinde 16 yaşlı Asan Husaynov en yaxşı kaynakçı oldu. Böyle adetten tış zenatını tesadüfen seçmedi. Bu өнер оларның қорантасында nesilden nesilge keçken ақта paylaşa. Брат сварщик, дядя сварщик. То есть ты уже сварщик династии, в этой сфере? Можно и так сказать. Yaş iştirakçılardan gayrı konkursta büyükler de yarışlaştılar. Naviki Mudrых adlı kategoriyada 3 yöneliş oldu. Santexnika ve kızdırıv moda texnologiyası otmek pişirilivi yönelişleri. Her bir kompetensiyanın galipleri Kırım'nın Cima takımı terkibinde bütün Rusya World Skills yarışlarına yol alacaklar. Bu tedbir 2020 senesi Kemerovo vilayetinde geçirilecek. Naciye Sayvar, Ruslan Minayev, Eldar Zayitov, Millet için. Bu noktada yayınımız еkin çekmekte. Men sizге rahatlık günlerinizни qo'ranta azalarыңыз мен samimiy muhitте kechirmege tileyim. Efirde görüşmek üzere, sağlıqlen kalınız.